Bon dia minis, kel vídiu li é un amiga ki pidi-m pa N faze. El fla-m pa N faze-l un vídiu pa kes famílias di ómi ki ta odja ómi ta njúria mudjer déntu kaza, envês di da ómi konsedju, ta apoia, ta poi más prubléma inda. Ma el ma é kazada, ma se maridu ranja rapariga, ma ta ten un simana, alvês dôs simana fóra kaza, ka ta da-l nada déntu kaza i óra ki ben kaza inda ta ranja prubléma ku el. Ma dja dizanima, ma dja poi na rua. Ma gosi go, mai di mos ku irmans di mos sta tudu ta koba-l so fedi ma el é mau mudjer ma e ka npresta. Bon, kirida, é ka so bo ki sta vive kel vida li. Kes tipu di familias la sta un monti pa tudu ladu. Sta kuazi ta bira tradison di nos tera. Aha. Kuazi 50 pur sentu di mudjer kabuverdiana sa ta vive kel situason la ku familias di omi. Kes tipu di familia la, es ta entra na bu vida, es ta atxa bu vida kuazi ta salga. Inves di es fla pa ka po mas sal pa ka salga, mandis franses ta fla, tu parles. Es mê ki ta ben ku más un mô di sal pa es poi pa ka salga. Dipôs, ken ki é kulpadu? Dipôs ta fladu mudjer ki é kulpadu. Pamodi mudjer ki é dóna di kaza dja poi sal dja sai dimás. Minhas, el fla ma môs gósi ma ba mora ku mudjer, ma sa ta faze piór inda. Mi kontra kel mudjer li na kaminhu, mi purgunta-l. I dja e toma juis. Ma mudjer sponde-l mariadu, E toma juis! E bo dja bira más pior inda. Gósi ta ten un mês i tal fóra kasa. Kaba ka ta da-m nada, ka ta djuda-m na nada. Mas, kuzê N ta faze? N ta ama-l, é nha krus ki Deus da-m pa N karega. Nhos sa ta obi, minis? Kel-la ki é mudjer. Kel-la ki é mudjer ki divia moraba ku el désdi kumésu. Bon, nha amigu, N ka konxe-u, mas bu faze bon skolha, pamodi kel-la ki é mudjer ki bu divia moraba ku el désdi kumésu. Sin, sinhor, kel-la ki é mudjer. Ha? É bu mai própi ki é pa bu ba moraba ku el désdi kumésu, pamodi é sô el ki pode aguenta kel bu vida di porkaria la. Kes tipu di omi mora bo la, é pa sigi bu izénplu, pa ba mora tudu ku ses mai. Divagar na mundu propi.